الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله تعالى عني وعنكم جميع إخواننا. وقال رضي الله عنه. Sifat 20. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang bersifat kasih dan sayang. Artinya, Allah yang bersifat kasih sayang ini buktinya senantiasa berbuat baik kepada kita. Adanya diri kita kebaikannya Allah, hidupnya kita kebaikannya Allah, sehatnya kita kebaikannya Allah, kawa bajalan kebaikannya Allah, kawa beribadah kebaikan Allah. Jadi nampaklah kita melihat ihsannya Allah. Itu tanda kasih sayangnya Allah. Jadi kita mulai ini kitab dengan nama Allah. Apabila sesuatu dimulai dengan nama Allah, maka sesuatu itu akan penuh dengan keberkahan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع." Dalam riwayat nang lain, "فهو أبتر." Dalam riwayat nang lain, "فهو أجذم." Ada tiga riwayat. كل أمر, setiap perkara. Jakanya hadisnya كل أمر kada babuat ذي بال. Niscaya seluruh gawian kita disuruh dengan babismillah. Gawian nang makruh kah, nang haram kah, disuruh, tapi babuat ذي بال. Kalau babuat ذي بال berarti perkara nang penting. Maka dari kalimat ذي بال ini masuklah hukum di situ. Perkara nang wajib, wajib babismillah. Perkara nang sunnah, sunnah babismillah. Perkara nang makruh, makruh babismillah. Perkara nang haram, haramlah babismillah. Contoh, seperti kita basasapu. Kan sasapu itu nang disapui ratik, سفسفة الأمور ngarannya, sesuatu nang mudah dipaham aja, ratik kada bagus kotoran. Atau kita muruk sandal, sandal tu kan dijajak. Nah, jadi malihat di sini ada nang berpendapat makruh babismillah karena dijajak tadi. Karena bismillahirrahmanirrahim sapu, nah, makruh. Inilah masuk kaidah الحكم يدور مع العلة وجودا وعدما. Hukum itu beredar menurut alasannya, napa ada alasan dan tiadanya di sini. Tapi di dalam hadis ini ada buat ذي بال nang penting, perkara nang bagus. Seperti kita baca kitab, nah, berarti kita mulai. Kalau kita baca Quran, kita mulai. Mat imam, ba mun dalam nahu huruf jar. Ismi majrurun bil ba. Al jumlatu minal jar wal majrur. Nah, Muta'alliqunnya nih, ada kalu ta'alluqnya dengan sesuatu nang dibuang. Takdirnya, bisa takdirnya abtadi'u, aku mulai. Bisa takdirnya aqra'u, berarti aku baca. Mun kita makan bismillah takdirnya, yaitu aku makan dengan nama Allah. Jadi ada ta'alluqnya di situ. Ada nang dibuang, muta'alliqun bimahdzufin. Nah, ada ta'alluqnya nang dibuang di situ. Kaya di dalam qasidah tadi, abda'u. Nah, tadi kan ada langsung disebutkan fi'ilnya, yaitu aku mulai. Nah, aku mulailah ini qasidah dengan nama Allah yang lagi maha pengasih dan payang. Abda'u bismillahirrahmanirrahim daimil ihsani. Lalu di situ daimil ihsan. Karena penjelasan Rahman dan Rahim itu daimil ihsan. Jadi makna Rahman dan Rahim daimil ihsan. Tuhan nang terus-menerus berbuat baik kepada kita. Karena Allah itu senantiasa berbuat baik kepada kita, perbuatan bagusnya Allah itu menandakan Tuhan itu kasih dan sayang. Bukti kasih sayang, kebaikan Allah banyak. Lalu disebutlah kasih dan sayang. Namun maknanya daimil ihsan. Itu maknanya. Itu disebut itlaqul lazim wa iradatul malzum di dalam ilmu balaghah ngarannya. Jadi di situ mengandung takwil, abda'u atau abtadi'u, aku mulai. Nah, jadi bagus bismillah, handak guring baca bismillah karena penting. Bahkan orang yang handak guring baca bismillah, yaitu adalah 21. Allah palihara dari kamalingan. Allah palihara dari kaapian. Allah palihara daripada kebanjiran. Nyaman aja, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, sampai 21 kali. Arwah guru tambahi sidin lagi napa? Salawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar, 15 kali. Jangan lebih, jangan kurang. Bismillahnya 21 kali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar. 15 kali, insya Allah tidak lewat daripada 15 hari bamimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan main bismillah ini. Bahkan diceritakan dulu ada seseorang bibiniannya, amalannya bismillah aja. Jumput bakul pamasakan, bismillahirrahmanirrahim. Buka wadah baras, bismillahirrahmanirrahim. Imbah itu pulang jumput takaran, bismillahirrahmanirrahim. Manakar baras, bismillahirrahmanirrahim. Maangkat, bismillah. Numpah, bismillahirrahmanirrahim. Membasuh, bismillahirrahmanirrahim. Itu aja. Buat ka panji, bismillahirrahmanirrahim. Nah, laki muyak melihat bini ni hingga bismillahirrahmanirrahim. Lalu nang laki nang ini handak mamakalah nang bini. Ujar nang laki mangiyau nang bini, umanya, nah, Simpanikan galang jam, aku handak aur ka situ nah. Anggaplah nugih kayu. Nah, kada dalam kisah kamusnya, dalam kitab tu kada ada nugih kayu. Cuma nugih kayu tu kan bagarak. Nah, jadi anggaplah dipacul galang jam dulu nah. Lalu dijulung nang bini nih, nang bini nyambut bismillahirrahmanirrahim. Disambut oleh nang bini. Buka lamari, bismillahirrahmanirrahim. Andak ai, bismillahirrahmanirrahim. Tutup, bismillahirrahmanirrahim. Tarus ka dapur lagi. Nah, laki maintipakan di mana maandak. Sudah nang bini tulak ka dapur tadi nah. Harau nang laki buka lamari tadi, jumput galang jam, alih andaknya. Kemudian kada lawas panggil pulang, "Manya, mana jam tadi?" Lalu nang bini mambukai lamari, "Bismillahirrahmanirrahim, bismillah." Ada galang jam tu kada kemana-mana. Nah, kada kemana-mana. Nah, artinya dibulikakan Allah, dipalihara Tuhan dari niatan laki tadi handak mambakalah atau handak niat jahat tadi. Itu bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah. Muruk baju, bismillahirrahmanirrahim, kanan dahulu, mamacul dengan kiri dahulu. Apalagi mamacul bismillahilladzi la ilaha illa hu. Bismillahilladzi la ilaha illa hu. Gitu aja. Atau kada hafal bismillahirrahmanirrahim, iya jua, Bapak. Orang yang mamacul pakaian tatkala membaca bismillahilladzi la ilaha illa huwa atau bismillahirrahmanirrahim aja nah, maka Allah tutup mata jin-jin. Jadi jin tu kada kawa melihati. Nah, kan ada biasanya urang handak napa, handak baganti pakaian, bapaculnya ditutup oleh Allah Ta'ala. Nah, itu bismillahirrahmanirrahim. Jangan tatinggal handak makan. Nah, tadi handak baudu, bismillahirrahmanirrahim. Naik ka rumah, bismillahirrahmanirrahim. Paling kada, bismillah, paling kada. Dengan nama Allah. Karena ujar Tuhan, ujar Rasulullah tadi, setiap napa aja dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim itu penuh dengan keberkahan. Kalau kada dimulai, fahuwa ajzam, jazam, juzam, juzam itu urang napa tu panyakit kuring si pacul, kuring pacul, itu juzam, panyakit kudung, panyakit kusta, ajzam. Ada sariwayat nang lain fahuwa abtar. Abtar itu asal makna sabagaimana dalam Quran, "Inna syani'aka huwal abtar." Nah, abtar itu orang nang tidak ada punya keturunan, artinya terputus. Ada riwayat nang lain fahuwa aqta'u, terpotong, sama ya kali. Mafhumnya kada tapi babarakah nang kada babismillah itu tadi. Bahkan di zaman Nabi Sulaiman, Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh, sidin maajar 1000 tahun. 1000 tahun. Nang baiman ada satu riwayat 40 orang aja. Tapi ada jua nang madahkan kada sampai 1000. Nah, nang baiman 40, ada satu riwayat 40 lalakian, 40 bibinian. Mun 1000 dibagi 40, 25 tahun seikung. Nah, mun kita umpamanya hanyar maajar, ada muridnya seikung hebat. Hebat. Nabi Nuh 1000 tahun 40 aja. Nah, 40 aja. Lalu sudah macam-macam Nabi Nuh padahkan orang, innahu lamajnun wa huwa illa dzikrul lil alamin. Padahkan orang gila Nabi Nuh macam-macam ai. Nah, diancam orang macam-macam sudah tuhuk nih. Lalu berdoa Nabi Nuh, Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan pian biarkan orang-orang kafir di permukaan bumi ini berkeliaran. Matiakan berataan mahumnya. Matiakan aja. In tadharhum yudillu ibadak. Mun pian biarakan hidup aja masih orang kafir, yudillu ibadak, mereka akan menyesatkan hamba pian nang lain. Mun orang kafir tu bakuasa, orang Islam habis am tunduk. Yudillu ibadak. Wala yalidu minhum illa fajiran kafara. Amun ya baanak pulang, tidak ada lahir anak kecuali lebih daripada bapak. Illa fajiran kafar. Mana fajir, mana kafar, lebih daripada orang tuanya, bangatnya kafirnya nih. 40 tahun hanyar kabul doa ini. Hanyar dinyatakan Tuhan nih, diturunkan bala. Nang dijawab oleh Allah napa, wahai Nabi Nuh, tanam puhun anu. Jawabannya kada nang langsung makan lumbuk padas ah, kada Nabi. Nah, tuntung tadi 40 tahun mahadang, ganal puhun tadi. Lalu disuruh oleh Tuhan tabang, diangkat nih ke atas gunung, disuruh maulah kapal. Disuruh si Unuk. Unuk ni orangnya kuno. Bahkan dalam riwayat, laut tu sampai buku lalinya aja, berarti tinggi banar. Nah, tinggi banar si Unuk ini tadi. Disuruh maangkatakan. Lalu ujar si Unuk, upahnya napa? Ujar Nabi Nuh, ini sabuku roti ni pang, sabuting wadai. Ujar si Unuk, bah ngintu tahi gigi ai. Lalu ujar Nabi Nuh babismillah, bacanya baca bismillahirrahmanirrahim, maigut, saigutan haru kanyang. Nah, kakanyangan si Unuk kada habis sabigi. Jadi bahari pangajian apa bulan puasa di Masjid Gayam tuh. Kita kada nyambat urangnya, pokoknya masih hidupan aja urangnya. Ada urang maantari pangajian malam tu wadai gagampam, gumbili nang bagula nang basumap tuh. Tatakannya ganal. Mun kaya ini ada nah. Lalu ada nang wida bulak makan ngini aja, jangan babismillah aja supaya habis. Babismillah lah kepada habis, ya kada usah babismillah kan supaya habis. Hantu umpat makan. Nah, si Unuk tadi, limbah babismillah harau kakanyangan. Nah, kakanyangan si Unuk tadi. Ada urang bilang, urang ajaib lawan anak. Nah, lalu anak ini tadi nyumput ai, disuruh banyu, nginum. Kada ingat babismillah. Ujar nang abah, babismillah. Bukah kaluar inya. Maapa kaluar, maluak. Kaina aja mun babismillah, iblisnya maluak, taminum ulun inya. Ujarnya nah. Karena mun urang tu kada ingat babismillah nah. Imbah itu disuruh tatap babismillah jua. Nah, bismillahirrahmanirrahim kah atau bismillah kah? Panangahan ingat kah? Handak gaya nahu, bismillahi awwalahu wa akhirahu, atau bismillahi fi awwali wa akhir, tasarah aja tah. Atau bismillahirrahmanirrahim, kaya itu aja pang, bagus ai. Jadi napa nang hantu umpat makan, luaknya, ya. Lalu kanyang artinya. Nah, nisbahnya kanyang. Mun kada ingat babismillah, ya nang bisa Kada kanyang aja ya, kada bebarakah ngarannya. Jadi disuruh bismillahirrahmanirrahim, sunat, bahkan ada yang mengatakan wajib. Kita tuh bakumpulan nak makanan atau saruan gitu aja nah. Lalu saikung maucapakan nah, ayo kita bismillahakan haja. Nah. Lalu ada saikung bismillahirrahmanirrahim mulai makan, saikung itu nah hukumnya wajib. Nang lainnya babismillah hukumnya sunat. Artinya maingatakan nang lawan nang lain. Maingatakan yang itu nah. Tim orang bahari nyuruh makan tuh kada makan, kada bismillahkan aja. Nah, bismillahkan aja. Nah. Nang tutulihan dangar teh silahakan aja, padahal bismillahkan. Nah, itu bismillah bukan main. Bahkan Nabi Sulaiman alaihi salam mengirim surat. Suratnya itu langsung disambut oleh Raja Bilqis manggatar. Isinya napa? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Ada bismillahnya. Bahwasanya suratnya dari Nabi Sulaiman dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alla ta'luni, jangan membangkang, jangan wani-wani aku. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin, ikam harus datang nah, baislam menyarah aja. Nah, isinya itu aja. Si Bilqis ni raja menggetar. Ujar si burung hud, "Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum." Nah, rajanya binian imra'atan tamlikuhum. Nah. Ujar si burung hud-hud. Jadi bismillah itu bukan main. Jangan dirimehkan. Nah, muruk baju, bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam. Itu bahasa kitanya. Bahasa Arabnya alhamdulillahi rabbil alamin. Itu bahasa Arabnya. Menurut Al-Quran, sesuai mengikut dengan suratul Fatihah, dimulai dengan bismillah, kemudian alhamdulillah. Kenapa dengan alhamdulillah rabbil alamin? Coba kita merenung. Dengan nama Allah yang senantiasa berbuat baik kepada kita. Ada dalam hadis qudsi, Allah berfirman. Jadi mun Allah bawa mawahyukan langsung lawan Nabi, itu ngarannya hadis qudsi. Kalau Allah mewahyukan maliwat malaikat Jibril, itu ngarannya Al-Quran. Kalau Rasulullah langsung bersabda, ini ngarannya hadis. Keseluruhannya datang dari Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ujar Allah Ta'ala, kuntu kanzan makhfiyya. Zatku itu sedia. Arti sedia sebelum napa-napa. Belum ada dunia, belum ada manusia, belum ada malaikat, belum ada langit bumi, Tuhan sudah ada. Arti sedia tidak ada awal, tidak ada akhir. Itu sedia. Itu mafhum sedia. Kada ada awal. Mun ada awal, ada nang maulah. Mun ada akhir, berarti ada nang manyetop. Berarti ada nang di atas daripada Tuhan. Jadi Tuhan itu, ujar Tuhan, kuntu menggunakan fi'il madi. Sedia. Sebelum napa-napa sudah sedia. Kanzan makhfiyan. Ibarat satu perbendaharaan yang sangat tersembunyi, kada ada nang mengenal aku, ujar Tuhan. La ya'rifu kunhahu illa hu. Fa ahbabtu an u'rafa, maka aku kasih, maka aku kasih bahwa aku dikenal. Bahasa mudah dia, aku, ujar Tuhan, handak dikenal oleh hamba. Fa khalaqtul khalaiqa, maka kuciptakanlah makhluk. Jadi fa khalaqtul khalaiq, kuulah manusia, kuulah seluruh makhluk ini, illatnya fa ahbabtu, kasih sayangnya Allah, kebaikannya Allah. Jadi wujud kita ini sudah seikungan kebaikan Tuhan. Diri kita tuh mencungkungnya, artinya balum bisa bergerak sudah kebaikan Tuhan, ihsannya Allah. Ngarannya nikmatul ijad ngarannya. Asal kada ada diadakan Tuhan, artinya berpamulaan. Ada awal itu kita. Berarti ada nang maulah. Nah, jadi wujudnya kita, adanya kita ini satu kebaikan dari Allah, ihsannya Allah. Kemudian diberi Tuhan yang kedua nikmatul imdad. Nah, diberi Tuhan hidup, mendengar, melihat, bagarak, kawa bajalan, kawa makan, kawa behira. Mun makan aja kada sing hiraan bah. Nah, kawa minum, kawa bakamih. Jadi bahira pun nikmat Tuhan. Bakamih nikmat Tuhan, ngantuk nikmat Tuhan jua. Berapa banyak orang kada kawa ngantuk. Nah, berapa banyak orang kada kawa guring. Jadi guring tu nikmat Tuhan jua. Jadi mun kita ingat nikmat Tuhan, insya Allah kada sakit hati. Nah, kada sakit hati. Nating unjun nikmat Tuhan. Berapa banyak orang kada kawa nating unjun. Kita kawa. Kulihan tu lain pulang. Nikmat Tuhan pulang nang lain. Kan nang wajib usahanya aja. Bahuma wajib usaha banar ai. Nang manghasilakan Allah. Jadi menghasilkan tu lain gawian kita. Tugas kita yaitu bausaha aja. Garing minum obat tu usaha, nang menyembuhkan Allah. Jadi itu ngaran nikmatul imdad ngarannya, bantuan nang lain. Kawa malihat, kawa mandangar, kawa bajalan, kawa makan, kawa minum, nikmatul imdad. Jadi kita malihat ini sebuting mata aja. Contoh, lagi dimasukkan ke dalam lagi mata. Mata diulahkan Tuhan. Nah, mata. Kemudian mata ini ada punya sifat, sifatnya melihat. Melihatnya siapa? Sagan kita jua ai. Napa nang dilihat pulang? Ulahan sidin jua. Jadi jelas banar mata ngini nah anugerah Tuhan. Talinga ulahan sidin, kawa mandangar, kawa mandangar, ada nang didangar, nikmat Tuhan bukan main. Tangan kawa marasa, kawa maraba, muntung kawa nah maucap macam-macam, batis, banyak banar nikmat Tuhan. Jelaslah nang dinyatakan oleh Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amun kalian mahitung-hitung kebaikan Tuhan, nikmat Tuhan, kada kawa. Kanapa jadi kada kawa? Ingat ngini nikmat, ingatnya itu sudah nikmat. Ingatnya. Ingatnya itu sudah kebaikan Tuhan. Jadi bukan main kebaikan Tuhan, kayak banyak banar. Sambungannya timbul segala puji bagi Allah. Kenapa dengan berbuat segala? Arti segala itu kan seluruh. Kalau Qurannya alhamdulillah, alif lamnya mengandung makna istighraq, seluruh puji-pujian. Nah, itu makna alif lamnya. Seluruh pujian itu lillah, milik Allah. Alhamdulillah. Nah, contoh kita melihat umpamanya, nah, ma bagusnya si anu tu jar tulisannya. Nah, berarti kita memuji seseorang. Nang kita jadi kawa melihat bagusnya itu kan Tuhan mengawakan. Nang jadi kawa memuji Tuhan mengawakan. Si angin tu tadi pang yang jadi kawa bagus Tuhan ya. Jelas lah sudah. Lillah satu. Atau bahasa mudah dipaham, hamba memuji hamba. Yang kedua, hamba memuji Allah. Jelas sudah. Imbah tuntung makan, alhamdulillah. Pian ya Allah memberi anugerah ulun. Bangun guring, alhamdulillah. Alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Muruk baju, alhamdulillahilladzi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Napa aja alhamdulillah. Kawa duduk, alhamdulillah. Kawa berjalan, alhamdulillah. Kawa bepandir, alhamdulillah. Kan segala kita memuji Allah. Nang jadi kita kawa memuji lawan Allah, sidin jua mengawakan, berarti sidin memuji sidin jua. Ngarannya hamba memuji Allah. Yang ketiga, Allah memuji hamba. Contoh, ada di Masjid Quba itu sahabat-sahabat Nabi bila basuh bakamih, basuh bahira, beistinja dahulu. Artinya lawan batu atau bisa aja seluruh sesuatu nang kasat. Nah, jadi beistinja itu boleh lawan sesuatu nang kasat. Artian kasat tu boleh seperti kalaras pisang, seperti napa lagi, kulit jagung, seperti napa, tisu. Nah, nyaman sudah memaham. Tapi kena ada syarat-syarat beistinja lawan batu atau nang apa syarat-syaratnya itu ada. Jadi sahabat Nabi itu bila qada hajat bahira begitu nah, atau bakamih, mereka itu lawan batu dulu, hanyar lawan banyu kaduanya. Padahal lawan batu aja sudah boleh. Tapi lawan banyu pulang. Kan boleh salah satu dari ini tadi dengan syarat ketentuan. Nah, harus begini caranya, ke ini, harus ke ini ada. Namun sahabat Nabi nang kaduanya, lalu Allah turunkan ayat, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Tuhan senang kepada orang yang senantiasa bertaubat, orang yang senantiasa kembali kepada Allah, dan Allah senang cinta lawan orang nang katuju babarasih. Berarti Tuhan memuji. Lalu ujar Rasulullah, "Kaya apa kalian babarasihnya maka Tuhan katuju banar, Tuhan memuji?" Lalu ujar sahabat Nabi, "Kami mendahulukan lawan batu dulu, hanyar lawan banyu." Nah, jadi dipuji oleh Allah, Allah memuji. Ada dalam ayat nang lain, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," ujar Tuhan. Wahai kakasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkau ini bujur mempunyai perilaku nang sangat mulia, nang sangat tinggi, nang sangat agung. Tuhan memuji hamba, padahal hamba ini ulahan sidin. Nang membagusakan perilaku sidin jua, tapi sidin memuji. Sebenarnya sidin memuji ampun sidin jua ai. Nah, itu tiga sudah. Yang keempat, puji Tuhan lawan Tuhan atau disebut puji qadim kepada qadim. Tuhan memuji sidin jua. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Nah, contohnya. Namun keempat-empatnya ini tadi, baik si hamba memuji kepada hamba, baik hamba memuji kepada Allah, baik Allah memuji si hamba, ketiga ini masuk di dalam nang empat. Kenapa si hamba ini ulahan sidin jua, nang membagusakan sidin, nang kawa memuji sidin jua, berarti sebenarnya Tuhan memuji ampun sidin jua, atau disebut puji qadim kepada qadim. Oleh karena itu alif lam tu makna istighraq jami'ul af'al, artinya seluruh pujian, pujian nang kaya apa aja milik Allah. Pujian nang kaya apa aja sebenarnya milik Allah. Tuhan seru sekalian, maksudnya Tuhan nang menguasai seluruh alam, nang memelihara semesta alam. Dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya. Jadi, pengarang ini kitab, arti bahasa kitanya, Alhamdulillah, nang segala puji bagi Allah, segala nikmat-nikmat dipuji, diserahkan lawan Tuhan, bersyukur lawan Tuhan. Segala nikmat nang halus kah nang ganal kah tabuat barataan itu. Pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmat. Karena apalagi kita paling nampak lawan kita dikira tadi nikmat tu duit aja. Padahal kawa bahinak nikmat, angin nikmat. Laular rih la antanal jifah. Andai kata tidak ada angin, bukan main. Nah, jadi nikmat sabarataan. Lagi manarik akan kelebihan pemberiannya. Nah, ya kalo. Karena ujar Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Mun kalian bersyukur, aku tambahi. Jadi pujian ngini tadi mengucapkan kita alhamdulillah, memuji seluruh nikmat nang Allah berikan, kita puji lawan Tuhan. Dan pujian kita ini mohon lawan Tuhan supaya ditambahi sidin. Kan Tuhan bajanji, "La azidannakum." La azidannakum. Jadi pujian kita, jadi kita bersyukur kepada Allah itu memang wajib. Wajib. Tuhan bajanji pulang, pacang ditambah Tuhan. Nah, pacang ditambah Tuhan. Nah. Jadi jangan putus-putusnya kita mengucapkan alhamdulillah lawan Tuhan. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, bukan main itu alhamdulillah. Bismillahnya tadi sudah, alhamdulillahnya pulang bukan main. Segala puji. Tatkala kita mengucap alhamdulillahi rabbil alamin, nampak lah dah kegembiraan kita, senangnya kita. Kenapa? Kelihatan kebaikan Tuhan untuk semesta alam. Tatkala kita berdiri sembahyang, alhamdulillah, di situ nampak kita melihat nikmat Tuhan, kawa membaca, kawa berdiri, kawa beribadah, banyak banar. Tatkala kita mengucap alhamdulillah rabbil alamin, nampak di situ. Dan salawat yang akmal beserta sejahtera yang sempurna atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas sekalian keluarganya dan sahabatnya, dan sekalian sahabatnya. Nah, artinya bahasa kitanya rajan, semoga salawat dan salam. Nah, Jadi salawat yang akmal, maksudnya salawat nang paling sempurna. Akmal tu bahasa Arab isim tafdil. Bahasa kitanya, ya Allah, ulun merasa memohon lawan pian berikanlah salawat nang paling sempurna dan salam nang paling sempurna. Ya salawat kamilah. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala. Ya kalo. Salatan kamilah, salawat nang sempurna. Salaman tamman, salam nang sempurna. Jadi salawat kamilah tu bukan main, hebat. Panjang banar ai. Wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad. Tanhal, inhalla yanhal itu tababak, pacul. Al-uqad nang tajar, maksud segala urusan nang susah, segala urusan nang ngalih, ampih barataan, hilang. Tanhallu bihil uqad. Salawat nang mambabak, salawat nang mamacul, salawat nang menghilangkan segala kasusahan tu maknanya tanhallu bihil uqadu. Wa tanfariju bihil kurab. Nah, dan nang melapangkan, nang menghilangkan segala kurab kudis. Kurab, kurab tu lain bahasa kita, bahasa Arab kurbatun. Nang membuat hati duka cita, sedih, gelisah. Salawat nang kaya ini, ya Allah, ulun muhun supaya napa nang di hati nang gagalau macam ini hilangakan. Wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju. Segala hawaij, hawaij itu hajatun, hajatani hawaiju. Segala keperluan kami, segala hajat-hajat kami, ya Allah, tuqda, pian kabulakan. Itu maknanya. Tuqda bihil hawaiju, apalagi wa tunalu bihir raghaib, tunal, tercapai segala nang diinginkan, hajat kabul, napa nang diinginakan tercapai. Tuqda bil hawaiju wa tanfariju bil kurab, tuqda bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu, apalagi. اللهم صل صلاة كاملة وسلام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. Apa? ويستسقى الغمام. Dan diturunkan hujan. Ghamam itu maknanya awan. Nah, artinya pian menurunkan awan yang di sana mengandung banyu ka bumi. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. Nah, timam urang-urang bahari kita dapat ijazah itu. Mun ja kamarau pina kritis ni pahumaan atau napa, ngini nah kamungkinan kabiasaan adat banar aja pang nih, adat kabiasaan. Bisa aja kesalahan, kan adat banar aja. Mun kada ada hujan nih bah, untungan aja pang lagi nah, lalu bakumpul ai supaya jangan banyak nah. Nah, cari batu. Urangnya tasarah ai, mun kawa tu jangan kurang pada 40. Jadi sabigi surang batu diingkuti, bacakan salawat kamilah 40 kali. Batunya timbai ha ka sungai nang babanyu atau sumur nang babanyu. Kada, pokoknya tarkadang haring itu aja. Pokoknya kada saminggu hujan labat. ويستسقى الغمام. Di Gayam tu bisa sakali haja zaman bahari. Oh, kamarau banar. Nah, jadi batunya tadi, mun kita sarungan boleh, sarungan boleh, boleh. Cuma ngaran 40 bigi kali 40 berapa? 10, 400, 800, 1600 kali ada kabeliuran. Nah, jadi mun guntung ruyung urangnya 40, 40 kali aja nah. Sabigi timbai, timbai ka sumur nang babanyu, insya Allah dalam paling lawas tu seminggu ada hujan dah. Bisa hari itu jua. Ini mujarrab, nah, artinya sudah tabukti. Minta pang supaya hujannya dipindah, pakai batu jua, cuma rahasia. Pakai batu jua, cuma rahasia. Di lain hujan, nah, situ ada itu, pakai batu jua tujuh bigi. Timbai ka api. Cuma ada nang dibaca, napa nang dibaca, wallahu alam. Kada wa yustasqal ghamam tu kada. Mun yustasqal ghamam hanya minta hujan nih, kada mau. Nah, jadi salawat dan salam kita mohon lawan tamuda tercurah kepada Rasulullah dan sekalian keluarga. Jadi nang ngaran kaluarga Nabi di maqam doa, ujar Nabi ni sahabat batakun, "Man ahluka ya Rasulullah?" Nang ngaran kaluarga pian tu siapa? Lalu Rasul menjawab, "Kullu taqiyyin min ummati." Seluruh orang yang takwa umatku itu keluargaku. Ada riwayat nang lain, "Kullu mu'minin min ummati." Seluruh orang beriman itu keluargaku, ujar Rasulullah. Ini di maqam doa. Bila ada, semoga salawat dan salam tercurah kepada Rasul dan keluarga, termasuk orang beriman di maqam doa. Dan sekalian sahabat. Sahabat itu urang nang badapat lawan Rasulullah, baiman. Jadi ngarannya sahabat. Amun badapat lawan Nabi tapi kada baiman, lain sahabat ngarannya. Nah, yaitu pangartian sahabat. Wa ba'du. Kemudian daripada itu, maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Sebab keduanya itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab masuki surga dengan kekal di dalamnya, dan selamat dari siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah Ta'ala. Maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni akil balig, bahwa ia menegakkan segala rukun Islam sebagaimana tersebut di bawah ini. Demikian pula segala rukun iman sebagaimana akan tersebut, supaya boleh ia bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan mengamalkan amal-amalan keduanya yang terhenti makbulnya dengan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Jadi ringkasnya, wajib kita belajar ilmu tentang iman dan Islam. Karena terhenti, maksudnya kada diterima Tuhan gawian kita mun kada tahu masalah rukun iman dan Islam itu tadi. Jadi harus belajar. Nah, maka wajib fardu ain. Fardu ain, arti fardu ain kada belajar kita badosa. Nah, badosa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan babarakah manfaat dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna alladhi yanfa'una wa zidna ilman ala kulli hal. Wa na'udzu billahi min halin ma nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbika ya karim. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Masya Allah. La quwwata illa billah. Minta ridha, minta halal.